بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хъаркъасасул, ай банкроталде ккарав чиясул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀана, гьев банкроталде ккарав чи вугин абун, гьев чи жинде тӀад нахьи бугев инсанасе кьезе, гьеб нахьиги кьезе заман щвараб, жибги цӀикӀкӀараб, гъосухъ кодоб бугеб боцӀиялдаса гьев чи вугин абун, хъаркъасав, ай банкроталде ккарав чи. Гьесда хӀажру чӀвалин абун, ай гьесул боцӀи чӀезе гьабулин абун, гьес жинцаго тӀалаб гьабиялдалъун яги гьесул нахьулаз тӀалаб гьабиялдалъун. Гьеб хӀажру чӀваялдалъун гъосул хӀалтӀи бегьуларин абун жиндир кодоб бугеб боцӀиялда тӀад гьабизе, гъол нахьулазе зарал кколеб жоялдалъун вакъфу гьабун букӀа гъоб яги чӀобого кьун букӀа гъоб. Гьединго гъос гъоб дибирасул изнуги гьечӀогун жиндир боцӀиги бичизе бегьуларин абун. Гьединго нехеца цӀана дибирас гъов жинда хӀажру чӀварав, банкроталде ккарав чиясул боцӀи бичиялдалъун хехе гьабилин абун, гъосул рукъ бичиялдалъун бугонигицин, гьединго досул хъулухъчи вичиялдалъун бугонигицин. Гъос дибирас хехе гьабилин абун, гъосул боцӀи бичиялдалъун, гъов аскӀов вукӀиналдалъунги, гьединго гъосул нахьулал аскӀор рукӀиналдалъунги, гьединго гъос хехе гьабилин абун дибирас гъоб бичараб мехалъ гъосул боцӀи гъосул нахьулазда гьоркьоб гъолъул багьа бикьиялдалъун. Нахьи жинда тӀад бугев чияс кьеларин абун нахъе чӀвараб мехалъ гъосул боцӀи бичиялдалъун имамас хехе гьабулеб гӀадинан дибирас. Гьединго нехеца цӀана нахьи жинца кьезе кколев чи, балугъалда вахарав гӀакъилав, жиндир боцӀиги букӀин лъалев, гьев чи жани тӀамулин абун, амма гьесул эмен яги кӀудияв эмен кигӀан тӀадегӀанал ругониги жани тӀамуларин абун, ХӀави абулеб тӀехьалда жаниб хъван бугеб жоялъул гӀаксалдаги, ал-Имамул Гъазалияс абураб жоялъул гӀаксалдаги гьес абулин абун, гъов эмен жани тӀамулин абун васас кьезе бугеб нахьиялдалъун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وإذا ثبت إعسار مدين لم يجز حبسه ولا ملازمته بل يمهل حتى يوسر. Гьанже нахьи жинда тӀад бугев чиясул мискинлъи чӀараб мехалъ, мисалалъе босун, гъов нахьи жинда тӀад бугев чиясул боцӀи букӀин лъалев гъов вугонани, нугӀзадалъун гъосул мискинлъи чӀананани, амма гъосул боцӀи букӀин лъачӀунани гъов гьедун, гъодинан гъосул мискинлъи чӀананани, гъов нахьи жинда тӀад бугев чи мискинлъи чӀараб мехалъ гъов жани тӀамизе бегьуларила. Гьединго нахьи дуца тӀобай абун гъосда тӀадчӀей гьабизеги даимго гьебги бегьуларил. Дуца нахьи тӀобай, дуца нахьи тӀобай абун, гьединан даимго кидаго гъосдасан гъоб тӀалаб гьабизеги бегьуларила. Гьелъул гӀаксалда, гъосие заман цӀалела жив бечелъизегӀан, рес жиндие щвезегӀан. Нахьи жинде тӀад бугев гьев чиясе мискинлъи жиндир чӀун хадусан, заман цӀалела жиндир рес рекъезегӀан, бечелъизегӀан. Жеги-жоги ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъов жани тӀамизеги тӀамиларила, гъосдасан гъоб нахьи кьейин абун тӀалаб гьабизеги хӀарамаб бугин абун. Гьелъ дов мискинлъи чӀун бугищ гьечӀебищ гьалиб балагьизе ккола, амма нехер гьединаб жо халго гьабуларо. وللدائن ملازمة من لم يثبت إعساره ما لم يختر المدين الحبس فيجاب إليه. Гьанже жиндихъе нахьи нахъе буссинабузе кколев чиясе бегьулела, Гьев чиясда жинца тӀадчӀи абизе жиндир налъи кьейин абун, гъосул мискинлъи чӀун гьечӀебгӀан заманаялъ. Мискинлъи чӀун батанани, гъосдасан тӀалаб абизе бегьуларила гъос жиндир налъи нахъе кьейин абун гьединан тӀадчӀи абизе бегьуларила. Мискинлъи гъосул чӀун гьечӀонани, гьесда тӀадчӀи гьабизе бегьулела налъи жиндихъе нахъе кьезе кколев чияс. Гъов жанив тӀамиялъул бакӀалда гьединан тӀалаб абизе бегьулела. Амма гъос, ай налъи жинда тӀад бугев чияс, жив жанив тӀами тӀаса бищичӀебгӀан заманаялъ. Дун вугонани налъи дихъе нахъе кьезе кколев чи, дие бегьулела, дихъе нахъе налъи кьезе кколев чиясасан налъи нахъе кьейин абун тӀалаб абизе, тӀадчӀи гьабизе. Амма гъос тӀаса бищичӀебгӀан заманаялъ налъи жинда тӀад бугев чияс жив жанив тӀами. Жанив тӀами гъос тӀаса бищанани, гьелъие жаваб гьабулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъос тӀаса бищараб гъоб жанив тӀамиялъе жаваб гьабулила, жанив тӀамулила дов. وأجرة الحبس وكذا الملازم على المدين. Гьанже гъов жанив тӀамиялъе кьезе кколеб мухь, гӀарац, гьединго гъосда жанив тӀамурав чиясда тӀадчӀи гьабиялъул мухь, гӀарацги, гьеб гъов налъи жинда тӀад бугев чиясда букӀунила, гъос кьезе кколела гъов жив жанив тӀамиялъул мухьги, гьединго жинда тӀадчӀи гьабиялъул мухьги. وللحاكم منع المحبوس الاستئناس بالمحادثة وحضور الجمعة وعمل الصنعة. ХӀакимасе бегьулела, жинца гъов налъи жинда тӀад ккарав жанив тӀамурав дов нахъе чӀвазе, гӀадамазда гаргадиялдалъун ракӀгъей гьабиялдаса гъов нахъе чӀвазе бегьулела хӀакимасе. ХӀакимасе ихтияр бугела налъи жинде тӀаде ккарав, дов жанив тӀамурав, дов гӀадамалгун кӀалъаялдалъун ракӀгъей гьабиялдаса нахъе чӀвазе бегьулела. Гьединго рузманалде вачӀиналдасаги гъов нахъе чӀвазе бегьулела хӀакимасе, дов налъи жинде тӀаде ккарав жанив тӀамурав чи. Гьединго гъосул махщалияб гӀамал хӀалтӀиялдасаги гъов нахъе чӀвазе бегьулела хӀакимасе. Кида гьединан рузманалда вачӀиналдаса букӀа, хӀалтӀи гьабиялдаса букӀа, гӀадамалгун кӀалъаялдалъун ракӀгъей гьабиялдаса нахъе чӀвазе жанив тӀамурав чи хӀакимасе бегьулебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. إن رأى المصلحة فيه. Гъодинан гъов жанив тӀамурав чи нахъе чӀваялдалъун рузманалде вачӀиналдаса нахъе чӀвай букӀа, гъосул махщалияб хӀалтӀиялдаса нахъе чӀвай букӀа, гӀадамалгун гаргадиялдалъун ракӀгъей гьабиялдаса нахъе чӀвай букӀа, гьединан нахъе чӀваялъулъ хӀакимасда, имамасда маслахӀат, лъикӀлъи бихьананани, гьеб мехалъ бегьулела гъосие гъолдаса гъов нахъе чӀвазе. ولا يجوز للدائن تجويع المدين بمنع الطعام كما أفتى به شيخنا الزمزمي رحمه الله تعالى. Гъов налъи жиндихъе нахъе кьезе кколев чиясе бегьуларила налъи жинда тӀад бугев чи вакъуца хвезавизе, тӀагӀам кьеларин абун нахъе чӀваялдалъун гьединан налъи тӀад бугев чи, налъи жиндихъе нахъе кьезе кколев чияс вакъуца хвезавизе бегьуларила. Гьединан бегьуларин абун хӀукму кьураб гӀадинанила нехер мугӀалим Замзами абулев гӀалимчияс, жинда Аллагь гурхӀаясин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ويجوز لغريم المفلس المحجور عليه أو الميت الرجوع فورا إلى متاعه. Гьанже гъов банкроталде ккарав, жинда хӀажру чӀварав, жиндир боцӀи чӀезабурав, гьесул налъуласе бегьулел, гьес налъи нахъе кьезе кколев чиясе бегьулела. Гьединго дов банкроталде ккарав чи жив хун ватанани, гьесул налъуласе бегьулела жив тӀаде вуссине хех гьабун, жинца бичараб къайи товар нахъе буссинабейин абун. Жиндир къайи товар нахъе буссинабейин абун хех гьабун, гъов гъолде вуссине бегьулила. Банкроталде ккарав хварав чиясул налъуласе, гьединго жинда хӀажру чӀварав, жиндир боцӀи чӀезабурав, банкроталде ккарав чиясул налъуласе бегьулила. Дица бичун букӀана цо чиясе цо товар. Гьанже гъов жинда хӀажруги чӀвана, банкроталдеги ккун вуго, яги хвана гъов, банкроталдеги ккун. Дие бегьулела хех гьабун, дир доб товар нахъе буссинабейин абун вуссине. إن وجد في ملكه ولم يتعلق به حق لازم والعوض حال. Кида дун хех гьабун, гъов, дир къайи бичун босарав, жив банкроталде ккарав, жинда хӀажруги чӀварав, дир къайи, товар нахъе буссинабейин абун хех гьабун вуссине бегьулебин абунанани, доб дица бичараб товар гъов, банкроталде ккарав чиясул бетӀергьанлъиялда жеги батананани, гьеб мехалъ дир товар нахъе буссинабейин абун хех гьабун дун вуссине бегьулела. Гьединго гъолда хурхунги батичӀонани гъов, банкроталде ккарав чиясда тӀадчӀараб хӀакъ. Мисалалъе босун, гъоркьалъе лъун буго, гъос уже кодобе кьун буго, гьеб мехалъ гъолда цо хӀакъ хурхун буго гъов, банкроталда ккарав чиясда жиб тӀадчӀараб. Гьеб мехалъги дун гъоб товар нахъе буссинабейин абун хех гьабун вуссине бегьуларила. Гьединго гъоб дица бичараб товаралде данде битӀун кьезе кколеб багьаги заман, цӀачӀеб заман щвараб батанани, гьеб мехалъ гуронани, дун хех гьабун, доб дир товар нахъе буссинабейин абун, гъов банкроталде ккарав чиясде вуссине бегьуларила. Гъосул бетӀергьанлъиялдаги жеги гъоб хутӀун батизе ккола. Гьединго гъолда хурхунги батизе бегьуларо гъов банкроталде ккарав чиясда тӀадчӀараб хӀакъ. Гьединго гъоб товаралде данде битӀун хисун кьолеб жоги жиб заман цӀачӀеб букӀине кколела, дун хех гьабун дир товар нахъе буссинабейин абун гъосда вуссине бегьизе ккананани. وإن تفرخ البيض المبيع ونبت البذر واشتد حب الزرع. Дун гъоб дир товар нахъе буссинабейин абун вуссине бегьулела дов банкроталде ккарав, жинда хӀажру чӀварав, дихъе нахъе налъи кьезе кколев чиясде вуссине бегьулела дун, гъоб дица бичараб хоно букӀун батанани, тӀинчӀ бахъун батананигицин, дун гъосде вуссине бегьулела. Гьединго дица хьон бичун букӀун батанани, гъоб хьон бижана, гъоб хьон бижананигицин дун гъосде тӀаде вуссине бегьулела. Гьединго гъоб мугь бичун букӀана дица гъосие бекьулеб. Гъоб мугь къвакӀун бугонанигицин, гъоб мугь нахъе кьейин абун дун гъосде вуссине бегьулела. لأنها حدثت من عين ماله. Щай гъоб, гъоб хоноялъ тӀинчӀ бахъун бугонаниги, дун гъосде вуссине бегьулев дир товар нахъе кьейин абун, гъоб хьон жиб бижун хадусанги, гьединго дица бичараб мугь бекьараб гъоб къвакӀун хадусанги дун гъосде вуссине щай бегьулебин абунанани, щайгурелъи гъол ругела, тӀинчӀги цинги гъоб хьон бижиги гъоб бугела, дица бичараб дир боцӀиялъул черх бугеб жолдасан гъолде тӀаде бачӀараб жо бугела гъоб. Гьелъие гӀоло дун хех гьабун, дир гъоб товар нахъе буссинабейин абун, гъов банкроталде ккарав, жинда хӀажру чӀварав чиясде вуссине бегьулела. ويحصل الرجوع من البائع ولو بلا قاض بنحو فسخت ورجعت في المبيع. Нехеца абуна, хех гьабун вуссине бегьулин абун, жиндир товар нахъе буссинабейин абун, дов банкроталде ккарав чи хварав ватанани, яги гъов хӀажру чӀварав банкроталде ккарав чиясде вуссине бегьулин абун. Гьанже гьеб вуссин гъосде жиндир къайи нахъе буссинабейин абун, гьеб лъугьунела гъосие товар бичарав чиясул рахъалъан, бичарав чи дун вуго, товар гъов хадусан банкроталде ккарав чиясе, хадусан банкроталде ккана гъов, гъосда хӀажруги чӀвана. Гьанже дун гъосде товар нахъе кьейин абун вуссин лъугьунела бичарав чи, дибирасухъе хӀукму борхичӀонанигицин, дица даран биххана абураб рагӀиялдалъун, яги дун дир товар нахъе буссинабиялде дун вуссанин абун. Гьединан гьел рагӀаби абиялдалъун дун гъосде гъоб товар нахъе кьейин абун вуссаравлъун вукӀунила. لا بنحو بيع وعتق فيه. Амма дун гъоб дир товар нахъе буссинабейин абун, гъов банкроталде ккарав, жинда хӀажру чӀварав, ай жиндир боцӀи чӀезабурав, дие нахъе-нахъе кьезе кколев чиясе дун вуссаравлъун вукӀунарила, дица гъоси бичараб товар цогидасе бичиялдалъун. Гьединго лагъ вичун вукӀун ватанани, дица гъов лагъ тархъана, гьединан тархъанин абун дун гъоб нахъе кьейин абун гъосда вуссаравлъун вукӀунарила. Обязательно гъол рагӀаби абизе кколела, дица даран биххана яги дун товар нахъе буссинабейин абун гьелде вуссанайин абун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб гӀелмуялда гӀамал гьабизе, гьелда рекъон нихь хьвадизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.